My correct correct people dem, Mercy Aigbe new husband wife don reaction for the mattress o. My correct correct people dem, no be small thing o. Una know as e dey shele na. Since so yesterday night, na we come dey hear say Mercy o don finally marry the man wey Gistlover bin talk say e don leave im wife and children dey date Mercy Aigbe. My correct correct people dem, no be small thing o. The matter don shele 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 many angles to that very tori. Na well o, wahala no wear cover shoe so. E no too early, e no too early this 2022. Ah, na wa o. So on top the trending mattress, the man wife too don follow shook mouth o. She don talk one or two. My correct correct people dem, no be small thing o. This whole thing tire me. Wey married man go just leave him beautiful wife. Ah ah, say wan go follow another man wife. Na wow, yes, another man wife, because this their, you know, fornication no be today e start o. No be today e start, dem don dey fornicate tey tey before her husband even come dey biti biti her say, "So you dey cheat on me? Eh, so you dey cheat on me?" And now her husband is even coming out to say no be only, you know, him o, no be only this her new husband o, say she dey do am with many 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 men. Say he's just one of the men dem. Wahala. It is well, it is well. All right, so we'll see, you know, the man wife reaction. See. All right, so she said losing someone who doesn't respect or appreciate you is actually a gain, not a loss. Thank you all. Wow, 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 wow. I so much love wetin she writes. Yes, so say losing someone who doesn't appreciate you is actually a gain, not a loss. Wow, Kai, I love her courage. She don go through a lot for woman mind to strong like this. No say no be today start o. No be today the man John Thomas begin dey fly like private jet o. No be today. So her mind don strong. If not, if to say this thing take her unaware ba, this thing wey she dey write so with so much confidence say, "I no need this man. I no need am. Ah ah, wetin I wan carry am do?" Ah, you know, if for no strong like this, but this man don dey do am this thing for long. Now her mind don strong. Wetin concern the woman? For me, na the woman win o. Yes o. Shebi all the children dey with her, be na four children. All of them dey with am. The man now wey run wan go marry Mercy. Mercy get her own children o. Mercy get her own children. Forget say Mercy dey look young o. Mercy is in her late 40s o. Whether she and menopause, they don jam each other, I no know. So if you come go now, wey Satan wan come kuku punish you, wey no come born for you, wetin you go do? Already, wetin you do your children mama dey internet, dey everywhere, dey shele. No be say this one say shoot the bird, mama fly o. The children dem dey see am for internet, wey people wey no even know una dey talk, dey give opinions based on one or two. So wetin you wan come convince them again? Wetin you wan tell them? It is well, it is well. May God dey sha give us wisdom o. E dey give us, na we no wan use am. That's why they say common sense sometimes, it is not common o. Fine, your wife fine. Eh? Why? In fact, even the wife sef and the Mercy, the wife even kuku resemble somehow. All right, make we see wetin country people dey talk. The first person here say, "Make nobody near my husband o, we go off clothes fight o, make I no do motivational talk." Make your husband no near anybody, because last last na your husband na him owe you fidelity, no be any other person. Na me talk that one o. So the second person say, "I short of words. I am not angry at the fact that she is moving on with her life, but the thing I am not getting is the picture her ex-husband posted. How could you be in a picture with someone you are dating her husband while your husband, as at then, was in the picture? I am highly disappointed. Was never her fan, sha. I don't know what this industry looks like. Ya all look dirty." The third person say, "Whoa, make person no snatch my future husband o. Acid is real." Then the last person here say, a lot of people might not understand pain until you wear her shoes. After three children, some will say suffer with a man, and at the end, by the time God bless him, you might no longer become his taste. Mercy friends, they don dey cover their home with the blood of Jesus, yo. All right, ma read wetin Gistlovers write before I read wetin the friends dey write. Say actress Mercy Aigbe ex-besties and friends come for her, advise women not to struggle with a man. This matter isn't ending soon. Any celeb wey wish her for her page na XOXO dey. I come in peace o. Wait, I dey pick all the broken bottles of yesterday first so we can start today afresh. All right, so actress too, they don follow reaction o. The first actress wey shook mouth put for this very mattress, her name na Tuaroro Mide. She first write say, what a wicked world we live in. Then she come write for down say, my home is covered with the blood of Jesus. Hashtag Queen of Nollywood. Another of Mercy Aigbe friend, wey they dey call am say Rarita, don follow shook mouth put for the matter o. Her own sef e be like say make she even go hold Mercy fight sef. All right, so make I read am for una. She say, you see, eh, my final piece of advice to all women: if you like, abuse me, if you like, hear what. If a man is struggling, abeg let him struggle alone o, to avoid future painful history. She come say, oga o, lágbára o. See, people do not value integrity anymore or what? Una sha know the type of women you fit do una olori buruku with sha. Definitely not my type, cause craze pass craze. Èmi yá o, ó lẹ́gbẹ́ o, rárá o. Na me Larita talk am. You come still talk again say, damn, damn, omo, olobo promo ni, ìwọ girl yìí jọ, kí ló dé? Abeg o, I no dey. Which kind na so so Yoruba she dey write? Ma go for where English start, abeg. It's so disgusting. If you must marry, abeg, apply full common sense, self-worth and integrity to it. Na so you dey F your so-called errand boy for Ilupeju. Omo man, you be olobo, pit, latrine. All this one na for Mercy. No be small thing o. Wahala, no be cover shoe you wear so. Alright, so now you come still say only sensible people will understand. I attended a wedding, a man boldly celebrated a wife, and I'm not against both wife. I am saying it here publicly for una senseless people fighting with emotion and keypad. A Muslim man can marry four wives. Let the man do the announcement so that there won't be misconception and case closed, period. Stop comparing rubbish. Wetin this one come mean? You dey support abi you dey against? Ah, abeg. Alright, so she come still write say, if we support, una go talk. If we no support, una go talk. Let's just continue to take each other catch cruise since una prefer lies and pretense. Awon were, oloshi wey marry na holiday e dey now, meaning ashawo wey marry holiday gba. So she come still write say, all the fake account wey dey speak nonsense, abi ori tayo, kí ló kàn mí with all the nonsense una dey talk? Social media platform na freedom of expression. I no sabi do hypocrisy. Come talk for Yoruba. Make una sha remember that all we own and who we are no matter o. Your deed is your only salvation ticket before your God, our creator. So you know, be careful of your deed in your journey in life. Period. God sabi transfer upon generation very well. Well, Mercy go talk say when una talk, una go tire. Shebi na so my colleagues too wey dem marry people husband, dem talk, talk, talk. Today dem never tire, dem don tire. Even my own too, na so dem go talk. As if I wan begin dey mention Nollywood actresses wey dem don marry people husband. That one na news for another day. Even some of them sef don cast o. The marriage no come hold water again, e don cast. Man wey no fit stay with him first wife, na you wey wan stay with. Hey, marriage is more of commitment o than I love you, you love me, okay, mwah, I love you, love me, okay, mwah. It's more of commitment. I am married, I am staying faithful to this woman. You know, it's more of commitment. Ah, it is well o, it is well. Anyhow sha, una be adult, no be person go decide for una, una don take una decision. Anyhow. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Make una bye.